So skriva vit góðan dagin og vælkomin til triðju umferð í Vodafonedeildini millum Streym og FC Suðuroy. Og So hevur FC Suðuroy Hansa. Góðan ball frá So gjørdist støðan 4-1 til